Okay, class. Could anybody tell me what a baker is? Miss, Miss. Yes, Junior. Don't your husband is one baker? No, Junior, he's a banker, not a baker. Oh, true mi hear seh him give yuh bun every day. What? Oh, maybe your neighbor is a baker, because mi hear seh him give yuh bun wid di neighbor. What? Miss, a bawl yuh a bawl, but yuh nuh big woman. Yuh nuh hear Bob Marley? No woman nuh cry. No woman nuh cry. Seka yuh likkle pickney, mi quit dis a backside. Backside.